Хула кунӗ умӗн Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинне палӑртасси ырӑ йӑла пулса тӑчӗ. Чи малтан ҫак хисеплӗ ята Андриян Николаев летчик-космонавта панӑ. Унтанпа ӑна 34 ҫын тивӗҫнӗ. Кӑҫал сумлӑ ята кам илессине Шупашкар хула депутачӗсем палӑртрӗҫ. Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ята ҫӗнсе илессишӗн кӑҫал 6 ҫын тӑрӑшнӑ. Кандидатсем пурте паллӑ ентешсем, обществӑра хисеплӗ ҫынсем. Халӑх шухӑшне интернетри суйлавра пухнӑ сасӑсене шута илнӗ хыҫҫӑн Игорь Рощин строитель тата тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ Валерий Львов боксер ҫӗнтерни паллӑ пулчӗ. Депутатсен йышӗнче те ҫак икӗ ҫын Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ята илме тивӗҫли пирки иккӗленекен пулмарӗ. Сӗннӗ кандидатсене вӗсем пӗр сасӑллӑ пулса ҫирӗплетрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннисене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чыслӗҫ. На территории.